dan Masjid Bilal, an la personn de Maulana Abdul Mustafa e Hafiz Qari Mansour. Nou fer dua Allah subhanahu wa ta'ala met barakat dan zot lavi. E anmemtan Allah subhanahu wa ta'ala ogmant zot konesans. Parski vreman parmi nou, nou pa kone par devan, si pena Maulana Abdul Mustafa, si pena Qari Mansour, ki pou arive par devan. Bannla pe fer enn gran zefor dan diferan fason. Pe ekrir bann liv, pe fer tradiksion Koran, pe fer komanter Koran, pe fer leson atraver diferan plas, pe fer bann kozri dan diferan plas, pe fer bann explikasion. Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans zot. Allah met khayr e baraka dan zot lavi, dan zot konesans, ogmant zot lavi, afin ki nou, gounahgar, nou benefisie avek zot ilm. San pli tarde, mo pou pas ou Maulana Abdul Mustafa, anmemtan zordi, mo pa kone si mo ti bizin dir li oubien non, parmi nou, nou ena enn frer ki pe asize isi. Sa frer la, enn kamarad avek mwa dan kolez, e mo'nn vinn masjid, mo trouv li premie oubien deziem dimoun inn fini rant dan masjid. Mwa mem mo'nn gagn sok. Kifer? Sa frer la inn konverti. E zordi ki mo pe kone li'nn konverti, e pa dan sa fami ki li sorti la. Li pa enn ti fami, enn gran fami dan Moris. Enn fami bien aflian. Gran, gran avoka dan sa fami la. Limem li enn profeser computer dan SSS. Li pe pas par boukou, boukou difikilte. Li'nn pas par difikilte. Me malgre sa, li finn fer so resers. Zordi, mwa, mo'nn sirpri, mo finn trouv li dan masjid. E li, ou pa pou krwar, kan mo ti pe travay avek li dan kolez, toultan li ti pe explik mwa plizier bann kiksoz. Mo pa ti pe pran li kont. Touletan li vini avek bann din, mo pa kone. Li pe vini, mo pe panse li pe badine, vreman avek so resers, Allah subhanahu wa ta'ala inn met barakat dan li. Allah subhanahu wa ta'ala inn sanz li. So nom aktiel, mo pa kone, li dir mwa li'nn fini sanz so nom, e mo pa sipoze pran so nom. Nou fer dua Allah subhanahu wa ta'ala donn li baraka, e Allah subhanahu wa ta'ala donn li kouraz pou li kapav viv dan lasosiete, e spesialman li'nn dir mwa, sa frer la, li finn vinn ekout Maulana Abdul Mustafa. Allah subhanahu wa ta'ala donn li baraka. San pli tarde, mo pas ou Maulana. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله، صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki se swar li'nn swazir nou pou nou zwenn dan Masjid Bilal, pou nou aprann konsernan lemwa Ramadan. Ki Allah fer kouboul nou prezans, e Allah fer sa vinn enn mwayin nou aprann oubien nou reviz grander de sa gran mahina, de sa gran mwa ki pe vinn kot nou. Se enn invite, se enn mehman ki pe vini. afin ke nou benefisie o maximum dan sa mwa beni, dan sa mwa sakre la. Nou fer ibadat kantite nou sipoze fer, e plis mem kantite Allah donn nou tofik, e sa bann ibadat la ki Allah fer koboul dan so bargah. Mo felisit sa frer ki'nn konverti, finn vinn mizilman, li parmi nou, mo pa konn li kisannla, petet taler nou pou zwenn li, me selwi ki Allah oule, li donn li hidayat. E defwa, avek sa bann frer, ser konverti la, nou ki ne kom mizilman, nou aprann se kwa Islam. Nou aprann se kwa pratik Islam. Sa bann frer, ser ki konverti, defwa, ou kone, zot aprann din a enn vites koumsa, e zot pratik sa din la, e zot ferm dan zot din otan ki ou etone. Allah gard nou tou ferm lor nou din al-Islam. Allah gard nou ferm lor aqida Ahle Sunnat wa Jamaat. Nou viv kom mizilman sunni e nou mor kom mizilman sunni. E Allah inir nou tou dan Jannatul Firdaus, ansam avek nou Ustad Hafiz Qari Mansour, hafizahullahu ta'ala. Lemwa Ramadan, enn fwa, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn reini bann sahaba kiram e li koz konsernan mwa Ramadan avek bann la. Mo ena de hadith avek mwa, rapidman, mo pou prezant li devan ou. Premie hadith paret dan Shu'abul Iman, hadith nimero 3349, an Anas ibn Malik radiyallahu anhu, hadith la inn raporte par Sayyiduna Anas ibn Malik. Li dir, "لما أقبل شهر رمضان قال رسول الله صلى الله عليه وسلم." Anas ibn Malik, li dir, kan lemwa Ramadan finn aprose, kan Ramadan ti pre pou vini, alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn dir a bann sahaba, nou Nabi dir, "سبحان الله ما تستقبلون وماذا يستقبلكم." Se enn fraz extraordiner. Nabi Karim, li koumanse, li dir, "O bann sahaba, Subhanallah." Subhanallah, so tradiksion se pirte a Allah, glwar a Allah. Nabi Karim dir, "Subhanallah," e answit li dir, "ما تستقبلون." O bann sahaba, ki kiksoz espesial koumsa ki zot pe fer so istiqbal? Lemo istiqbal. Lemo istiqbal ve dir akeyir. Hein, nou fer istiqbal, par exanp, enn mehmann vini a lamezon kot nou, nou fer so istiqbal, nou akeyir li, nou welcome li. Nabi Karim dir, "ما تستقبلون." O bann sahaba, ki sa kiksoz espesial ki so istiqbal zot pe al fer? Mintnan, e li pa fini la mem. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "وماذا يستقبلكم." E ki kiksoz koumsa ki li osi li pe fer zot istiqbal? Setadir sa welcoming la, li pa one-sided. Ou konpran ki mo pe dir ou? Welcoming la, li pa one-sided. Welcoming la, li two-sided. Ki sa kiksoz ki zot pe fer so istiqbal, ki kiksoz zot pe akeyir, e li osi li pe akeyir zot. Mintnan, kelke soz ki konekte avek lalang arab. Istiqbal, so root letter se qaf, ba, lam. Hein, depi samem nou gagn lemo aqbala. Aqbala ve dir ena enn signifikasion de met kelke soz devan. Kan nou koz istiqbal, istiqbal ve dir ena enn talab pou kiksoz la vinn devan. An dot mo, nou fer istiqbal de kikenn, nou akeyir kikenn, nou welcome kikenn kan nou kontan li pe vini. Si ou pa kontan li pe vini, ou pa pou welcome li. Right? Kan ou pa kontan li pe vini, ou pou fer apel istidbar. Istidbar, so opposite sa. Nabi Karim pe koz konsernan istiqbal. Ki kiksoz zot pe akeyir koumsa, e li osi li pe akeyir zot. Sayyiduna Umar radiyallahu anhu, li reponn, li dir, "بأبي أنت وأمي يا رسول الله." Ki mo mama, papa sakrifie akoz ou, ya Rasulallah. Seki ou pe fer marsan la, Eski se wahyun nazala? Eski se enn wahi, enn revelasion depi Allah ki'nn revele? Aw aduwwun hadara? Oubien se enn lennmi ki'nn vini la? Kone Hazrat Umar sa. Li pre la, li pare li, a tou moman li la la. Enn lennmi si inn vini, be nou ale, nou fer travay la. Alor, Hazrat Umar radiyallahu anhu kan dir sa, Nabi Karim dir li, non, la, mo pa pe koz konsernan enn wahi ki'nn desann lor mwa, oubien mo pa pe koz konsernan enn lennmi ki pe vini, li dir, walakin shahru Ramadan. Mo pe koz konsernan mwa Ramadan. O bann sahaba, zot pe atann pou fer istiqbal lemwa Ramadan. Zot pou welcome lemwa Ramadan. E mo'nn fini dir ou lemo istiqbal, ena sa talab ki kiksoz la vinn devan. Donk, pou enn mousalman, e nou feel sa, pli zour la pe aprose, pli leker pe atann kan Ramadan pou koumanse. Madha tastaqbilun? E osi, lemwa Ramadan, kom enn mehman, kan li pe vini, sa welcoming la, li pa, kouma mo dir, one-sided, ki se zis nou ki pe welcome li. Non, malgre gounahgar kouma nou ete, Allah kone vreman kouma nou ete, Allah pardonn nou. Me welcoming la, li de kote Ramadan osi, ki mo pe al zwenn ummat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Ninport kouma ummat la ete, me selman kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Meyer ummat sa. Ummat la, ninport kouma li ete, me bann dimoun dan jannat, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, bann jannati pou an 120 saf, pran depi Adam alayhi salam ziska kiyamat, tou selwi ki pou al dan jannat pou an 120 saf, e dan sa 120 saf la, 80 saf pou et okipe par ummat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Sa se meyer ummat. De tier jannat apartenir a ummat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Ramadan osi pe welcome nou. Alor, sa bann dimoun ki trouv shirk partou, oubien trouv kufur partou, fer bien atansion. Mo abitie dir touletan, twa to pou al ranpli sa de tier jannat la laba, 80 saf la, twa ki pou al ranpli sa laba. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, walakin shahru Ramadan, me se lemwa Ramadan. Kan li vini, ki arive? Kan sa mehman la vini, ki arive? Nabi Karim dir, yaghfirullahu fi awwali laylatin li kulli ahli hadhihil qibla. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, dan premie nwit la mem, pa pe koz bann lanwit apre. Shab-e Qadr pou vinn apre sa. 10 dernie nwit pou vinn apre sa. Me Nabi Karim dir dan sa premie lanwit la mem, Allah li akord maghfirat a sak mizilman. Allah li pardonn bann mizilman. Sinpleman nou bizin reseptif a sa maghfirat la. Premie hadis. Enn deziem hadis mo prezant devan ou, sa se enn long hadis. An realite, se khutba de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, lavey Ramadan. Petet ou'nn deza ekout li, oustad inn deza ekrir lor la, me zis kom enn revizion, mo prezant sa devan ou, parski dan enn fason, li sunnat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li'nn dir sa, li'nn pronons, li'nn deliver sa khutba la, lavey Ramadan. Hadis la, li paret dan Sahih Ibn Khuzaymah e plizier bann liv. Alor, li raporte par Sayyiduna Salman Al-Farisi, radiyallahu anhu. Li dir, خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في آخر يوم من شعبان. Salman Al-Farisi, radiyallahu anhu, dir, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn fer enn khutba, enn kozri parmi nou, dernie zour di mwa Sha'ban. E li dir, أيها الناس, o bann dimoun, قد أظلكم شهر عظيم. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, o bann dimoun, sertennman enn azim mwa pe vinn ver zot. Azim vedir gran. Se samem ki an ourdou nou dir azmat wala. Enn gran mwa pe vinn ver zot. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, شهر مبارك. Se enn mwa beni, se enn mwa ki ena barakat ladan. Lemwa Ramadan, se sel mwa so nom dan 12 mwa kalandriye islamik, sel mwa so nom ki paret dan Koran, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Ayat Koran sa. Lemwa Ramadan, Nabi Karim dir, "شهر مبارك." C'est un mois mubarak. "شهر فيه ليلة خير من ألف شهر." C'est un mois ki ladan ena enn lanwit. Sa enn lanwit la, li meyer ki 1000 mwa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "جعل الله صيامه فريضة." Allah finn rann so roza, sa mwa Ramadan la, so roza, Allah finn rann sa obligatwar, "وقيام ليله تطوعا", e Allah finn fer qiyam dan so lanwit, namaz tarawih. Allah finn fer sa vinn sunna. Hein, nou, Hazrat Hafiz Sahab ti pe dir nou diskision, right? Bann la pa rat enn lokazion pou diskite. Wi, parski gagn riyal, non? Non, gagn dolar, sorry. La Ramadan pou vini pou diskit lor tarawih. Ah wi, nou diskit lor tarawih. Dan tarawih, sa dwa khatmul Quran la amenn depi Bukhari. Roh pou fini sorti, to pa pou kapav amene. Dwa khatmul Quran, prouv sa depi Bukhari, Muslim. Nabi Karim pe dir enn gran mwa pe, mintnan, dan sa hadis la, ena enn mo ki zoli ladan. "قد أظلكم." "أظلكم" ve dir fer lonbraz. Nabi Karim koumsi pe fer nou ase mintnan. Kan nou koz lonbraz, sirtou dan sa saler ki nou ete, fer so, normalman, enn dimoun ki pe fer enn travay dir, li pe travay mason, par exanp. Alor, li dan soley enn zourne, me ariv enn moman, li rod enn plas kot ena lonbraz, li al asize. Kifer? Parski li gagn soukoun dan sa plas la. Li gagn trankilite dan sa lonbraz la. Nabi Karim pe dir nou, "قد أظلكم شهر عظيم." Li pe dir nou ki enn gran mwa, enn mwa mubarak, pou vinn fer lonbraz lor zot. Literally, pou fer lonbraz lor zot, pou fer konpran Ramadan, li koumadir sa gran arb de Allah so rahmat ki li fer lonbraz lor bann mouselman. E sa lonbraz metaforik ki Ramadan amene la, sa lonbraz la, nou feel sa lonbraz la. Ramadan kan rantre, nou feel enn soukoun, enn trankilite. Nou napa pe manze, nou napa pe bwar enn zourne. Nou pe fer nou travay parey, me selman sa change, sa soukoun, sa trankilite ki ena dan lemwa Ramadan la, kouma mwa Ramadan termine, nou feel kiksoz inn ale. Nou feel nou'nn perdi sa. Alor, mo frer, mo ser, avan mwa la vini fini, prepare pou fer ibadat maximum posib. Profite o maximum. Allah kone pou regagn Ramadan dan nou lavi oubien nou pa pou gagne. Allah kone. Petet, eski nou pou zwenn mwa Ramadan la mem oubien non, Allah kone. Me at least nou fer lintansion, ena lespwar lor Allah so rahmat, li pou donn nou so sawab. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li kontigne, li dir, "من تقرب فيه بخصلة من الخير كان كمن أدى فريضة فيما سواه." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki akonpli enn ibadat nafil, li gagn sawab koumsi li'nn akonpli enn ibadat ki farz, sawab miltipliye. "ومن أدى فيه فريضة كان كمن أدى 70 فريضة فيما سواه." E selwi ki akonpli enn farz dan lemwa Ramadan, li gagn sawab koumsi li'nn akonpli 70 farz. Hein? Bonis 13em mwa, 14em mwa. Me sa la, li miltipliye par 70. E Allah so rahmat boukou pli gran. Allah li ogmant sawab la pou selwi ki li oule, depandan lor sinserite de sa mouselman la, kantite ki Allah oule. Pe Allah li donn rizk bi ghayri hisab. Nou ki bizin donn hisab, Allah pena pou donn hisab a personn. Li pena pou rann kont a personn. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "وهو شهر الصبر." Ou kone, zordi dan sa sosiete ki nou pe viv la, sabr, pasians finn anleve. Mo gagn boukou traka pou nou bann zanfan. Mo dan lekol, mwa, mo avek bann ti zanfan. E seki mo obzerve laba, e seki pe arive kan bann zanfan la pe pli grandi, li vreman inkietan, vreman inkietan. E defwa, pa selman lezanfan, parfwa bann adilt. Kan ou get sa sosiete la, kouma inn arive zordi, seki nou apel sabr pe anleve. E sa li danzere. Nou pena pasians. Nabi Karim dir nou, "وهو شهر الصبر." Le mwa Ramadan, se enn mwa de sabr. Le mwa Ramadan, li montre nou sabr. E فصبر جميل, Koran dir nou sabr, li zoli sa. إن الله مع الصابرين. Sertennman, Allah so rahmat, Allah so sipor, li avek selwi ki fer sabr. Ou anvi Allah ansam avek ou, Allah so rahmat ansam avek ou, fer sabr. Li dir, "وهو شهر الصبر." Le mwa Ramadan, se le mwa de sabr. E sabr, fraz extraordiner. E li dir, "والصبر ثوابه الجنة." Ramadan, se le mwa de sabr, e sabr, so sawab, se Jannat. Li sinp pou konpran, enn arab sinp sa. "وهو شهر الصبر، والصبر ثوابه الجنة." Me selman komie zoli li ete. O mousalman, si mwa ek ou nou resi fer sabr, Allah donn nou sabr, nou resi fer sabr, so sawab se Jannat. E Nabi Karim dir, "وشهر المواساة." E le mwa Ramadan, se enn mwa de konpasion. Se enn mwa de ou azir bien avek lezot, ou ed lezot kantite ou kapav. "وشهر يزداد فيه رزق المؤمن." E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, le mwa Ramadan, se le mwa ki enn mu'min so rizk ogmante. Ou kapav trouv mousalman enn zourne pa pe manze, me selman kan ou fer kont, li manz plis ki bann lezot mwa. Sa kantite takeaway partaze la. Iftari. Right? Ou fer iftari, ou donn iftar, ena sawab ladan, nou pou etidie li, pou mansione dan hadis la. Me selman, an pasan, kelke soz, mo dir, li pa permisib, par exanp, mo organiz enn iftari 1000 dimoun, mo donn 1000 dimoun manze, so sawab boukou, inshallah, si pe fer li avek sinserite, me selman namaz Maghrib la mem mo pa'nn fer. E taler namaz Tarawi mo fer, mo finn fatige. Hein, to kone, be ki iftari ou'nn fer bay? Right? Alor, Nabi Karim dir, se le mwa ki rizk d'enn mu'min ogmante. Right, li koz iftari. Mo fek dir ou fer iftar, donn kikenn pou fer iftar, Nabi Karim li koz sa. Li dir, "من فطر فيه صائما كان مغفرة لذنوبه وعتق رقبته من النار، وكان له مثل أجره من غير أن ينتقص من أجره شيء." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki donn iftar a enn rozadar, enn dimoun ki'nn gard roza, ou donn li iftar. "كان مغفرة لذنوبه." Si ou fer sa avek sinserite, sertennman, parski tou aksion depan lor niyat, Nabi Karim dir, ou bann pese et pardone. Gagn maghfirat, pardon pou bann pese. Sa premie. Deziem, li dir, "وعتق رقبته من النار." E ou et libere. Ou donn rozadar pou fer iftar, ou et libere depi dife lanfer. Sa deziem. Trwaziem rekonpans, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "وكان له مثل أجره من غير أن ينتقص من أجره شيء." Trwaziem rekonpans, se kan ou pe donn enn rozadar pou iftari, iftar, kantite sawab, rekonpans sa rozadar la gagne, ou si ou gagn parey, san ki pou li so sawab diminie. San ki pou li diminie, ou si ou gagn sawab parey. Mintnan, bann sahaba ti pov. Kan bann la tann sa, bann la dir, "قالوا يا رسول الله، ليس كلنا نجد ما يفطر الصائم." Ya Rasulallah, nou tou ki la, nou pena le mwayin pou kapav donn enn rozadar iftar. Nou pena mwayin. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, get ki li dir. Kone, defwa nou fokis lor quantity. An realite, seki konte, se quality. Quality konte. Ou donn tigit, ou donn li bien kouma bizin, so sawab, Allah subhanahu wa ta'ala kapav donn ou par milion, par milion, par miliar. Me ou donn boukou e pena sinserite ladan, me li pran sa, li zet sa lor ou figir. Li pran sa, li zet sa lor ou figir. Pena hadis dan Sahih Muslim, trwa dimoun ki pou et prezante dan Allah so bargin, enn shahid, enn dimoun ki ti ena lakonesans, e trwaziem, enn selwi ki depanse dan semin Allah. Me shahid la, linn al lager dan shan batay, pa akoz Allah e so Rasoul, linn al lager pou dimoun koz li. E sa, selwi ki ena konesans la, linn ansegne pou li gagn loner. E selwi ki'nn fer donasion boukou, linn fer donasion pou li gagn loner. Touletrwa prezante dan Allah so bargah, dan tribinal Allah zour zizman, Allah fer zot rapel bann faver ki'nn fer. Bann la dir, wi, zot panse zot pou koz manti laba. Ya Allah, mwa mo'nn donn mo lavi. Ya Allah, mwa mo'nn ansegne, mo'nn lir Koran, mo'nn ansegne. Ya Allah, mwa seki to'nn donn mwa dibien, mo'nn depanse. Allah pou dir, to pe koz manti, pou donn lord farishta, farishta pou trenn li, pou amenn li, pou zet li dan Jahannam. Kwalite inportan. Mem ou ena tigit, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "يعطي الله هذا الثواب من فطر صائما على تمرة." Nabi Karim dir, sa sawab ki mo'nn dir zot la la, mem si ou donn enn rozadar enn tam pou manze, ou pou gagn sa sawab la. E, "أو شربة ماء." E li servi "أو" la. "أو" vedir "or". Li dir, ou donn enn tam, oubien ou donn li enn goze delo. "أو مذقة لبن", oubien ou donn li enn goze dile, si kapav afford, ou pou gagn sa sawab ki'nn mansione konsernan donn enn rozadar iftar. Alor, sawab la pou gagne. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li kontigne, li dir, "وهو شهر أوله رحمة." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, lemwa Ramadan, se sa mwa la ki so premie tier, se rahma. "وأوسطه مغفرة." So deziem tier, se maghfirat, pardon. "وآخره عتق من النار." E so trwaziem tier, se liberasion depi Jahannam. Ou kone, ki nou anvi plis ki sa? Allah so rahmat, Allah so maghfirat, et pardone. Nou et pardone, nou bann gouna et pardone. E trwaziem, et libere depi dife Jahannam. Kan et libere depi dife Jahannam, kot pou ale? Pou al dan Jannat ki eternel. Pou al dan Jannat ki eternel. Se enn vre sikse. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li kontigne, li dir, atann, get ki li dir la. "من خفف عن مملوكه غفر الله له وأعتقه من النار." Li dir, selwi ki ena enn slave, ena kikenn ki anba li, ki travay avek li, enn slave, mamlouk. E li alez so fardo diran mwa Ramadan. Right? Dan nou lepok, nou pena sa slavery kouma lontan ti ena, nou ena enn lot kalite slavery. Right? Me mesaz la, li aplike. Donk, si ou ena enn lizinn, par exanp, e ou kapav alez fardo de ou bann travayer, bann mouselman, ena sawab ladan. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "من خفف عن مملوكه", selwi ki alez fardo de so bann slaves, "غفر الله له", Allah li pardonn sa kalite patron la. Parski ou panse li roza, dan plas li travay 8 er tan, mo fer li travay 7 er tan, omilie mo fer li pran enn break, 1 er tan, apre Zohar, mo donn li 1 er tan letan. Sirtou pou bann travay dir, enn travay ki, kouma mason, par exanp. Si kapav fer sa, so rekonpans li enorm, gagn maghfirat depi Allah, Allah, so Rasoul dir, "وأعتقه من النار", e Allah liber li, liber sa patron la depi dife Jahannam. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, mintnan, li dir nou fer kat kiksoz dan mwa Ramadan. Li dir, "واستكثروا فيه من أربع خصال." Ogmant dan kat kiksoz. Sa kat kiksoz la, ogmant li. Fer li an abondans. Li dir, "خصلتين ترضون بهما ربكم." Dan sa kat la, ena de ki kan zot pou fer li, zot Rab pou razi avek zot. Zot pou gagn lagreman de zot Rab. E ou kone, mo bann frer, mo bann ser, se Rab so rida mem ki konte. Mo Rab kontan, mo Rab apresie mo zefor, mo Rab razi avek mwa, sa li sifi. E se enn pli gran kado ki nou kapav gagne kom mizilman. Alor, li dir, sa de kiksoz la, zot fer, Rab pou razi avek zot, "وخصلتين لا غنى بكم عنهما", ena de kiksoz ki li inportan pou zot mem. Zot pa pou kapav sirviv san sa de kitsoz la. Alor, de premie la, Nabi Karim li dir nou, فأما الخصلتان اللتان ترضون بهما ربكم, sa de kitsoz ki kan zot pou fer an abondans, zot Rab pou razi avek zot, premie se, فشهادة أن لا إله إلا الله. Fer la ilaha illallah boukou. Right? Dir la ilaha illallah boukou. Alor, kan ou dan bann moman lib, nou bann gran dimoun inn montre nou sa prinsip, nou pran enn tesbih par exanp, la ilaha illallah, la ilaha illallah, kalima, la ilaha illallah. E deziem, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, وتستغفرونه, e fer istighfar osi an abondans. Le mwa Ramadan, se le mwa de istighfar. Allah pe pardone. Nou, nou demann pardon avek Allah. Alor, sa de kitsoz la, e answit, de kitsoz ki li tre inportan pou nou, Nabi Karim dir nou, فتسألون الله الجنة, demann jannat avek Allah subhanahu wa ta'ala. Fer dwa avek Allah. Ogmant dwa. Apre namaz, nou fer dwa. Dan bann diferan lokazion, nou res fer dwa mem, me nou pa bizin limit nou selman a apre namaz, par exanp. Oubien fode mo vinn masjid mem, mo fer dwa. Non. Ninport kot sa ou ete. E mo sir e sertin, nou tou ki la, nou bizin sakenn ena nou problem, nou difikilte dan nou fason. Tourn ver Allah, se Allah ki pou solve ou problem. E demann Allah jannat, فتسألون الله الجنة. Demann jannat avek Allah, وتعوذون به من النار, e demann proteksion kont dife lanfer. Donk sa kat kitsoz Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam linn donn nou konsey pou fer. E hadis la, so dernie fraz, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li ti fini koz konsernan donn enn rozadar iftari pou fer. Li rekoz konsernan sa. Li dir, ومن أشبع فيه صائما سقاه الله من حوضي شربة لا يظمأ حتى يدخل الجنة. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki donn enn rozadar delo pou bwar, ler iftar, li donn li delo pou bwar, an retour, Allah pou donn sa dimoun la pou bwar depi Hawze Kawsar. Sa dimoun ki pe donn, ou pe donn enn rozadar delo pou bwar, an retour, Allah pou fer ou bwar depi Hawze Kawsar de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan Jannat. E selwi ki pou bwar depi sa Hawze Kawsar la, لا يظمأ حتى يدخل الجنة, kan li fini bwar depi Hawze Kawsar, pa pou gagn swaf aster. Aster pa pou bwar akoz swaf. Aster seki pou bwar, pou bwar selman for enjoyment. E laba nou bwar konbien nou anvi, parski tou seki pou ena dan Jannat, li pou pir e li pou lwin avek bann maladi, diabet, tou sa. Pa pou ena okenn konplikasion, pa pou ena nanye dan Jannat. Sa se lemwa Ramadan. Nabi Karim, remarke, linn koumans sa hadis la, li koz أظلكم, li koz lonbraz. Ramadan inn fer lonbraz lor zot, ziska ki finalman, linn amenn nou, يدخل الجنة, li rant dan Jannat. E ankor enn kiksoz mintnan, bann oulama atir nou latansion. Si ou'nn remarke, inn koz de fwa konsernan donn enn rozadar iftari. E sirtou inn koz delo. Kestion ki poze, be, kifer li pa'nn dir konsernan donn sehri? Non? Pa'nn koz sehri la. Linn koz iftar. Malgre sehri ena so linportans. Sehri li sunna. Bizin fer sehri. E bizin fer enn bon sehri. Me li pa'nn koz sehri, linn koz iftar. Bann oulama inn fer enn resers lor la. Kone bann oulama poz kestion partou zot. E zot rod so repons. Repons ki bann la done, zot dir nou, gete, donn sehri, ena so sawab. Me selman enn dimoun, normalman, ler gramatin, kan li pe fer sehri, kouma nou dir, nou, dan nou langaz, laplipar dimoun, nou forse nou manze, pa vre? Sa ler la, pena talab, lanvi pou manze. Me selman, kouma nou dir, samem dan nou langaz, nou forse nou manze pou, kouma dir, parski ena pou al enn zourne laba. Right? Ena pou al travay, sakenn ena so, me nou forse nou manze. Se enn realite pou petet lamazorite parmi, wi, ena sertin li manz so briani kare kare. Allah ogmant zot lapeti. Allah donn barakat. Me ordinerman nou, E sa pe indik ver enn pwin inportan la, ki mo pe rod amenn ou ver sa la. Zordi, Ahl Sunnat wal Jamaat, mo pa pe dir, kouma dir, 100% problem dan nou, non. Ena boukou finn trouv, kouma dir, kot bizin depans nou bann resours. Seki bon, alhamdulillah. Me defwa nou gaspiy nou resours. Nou pa kone kouma pou servi li, kot pou servi li. Nabi Karim, de fwa, li'nn koz konsernan donn iftar. Li pa koz sehri. Malgre ou donn enn rozadar sehri, ou pou gagn sawab. Sertennman, ou pou gagn sawab. Me, kifer li koz iftar? Parski ler iftar, ena sa lanvi pou manze la. Imazinn enn mason, enn frer ki'nn travay, enn ser ki'nn travay enn zourne dan soley, ariv sa ler, 7 er mwin 15, 7 er, dan sa saler ki nou ete la aktielman an ete, kan inn ariv sa ler iftar la, li pe atann kan li pou fer so iftar, pou li regagn so lafors, so lenerzi, pou li al fer sa Maghrib la, e apre taler li pou fer so tarawih la li. Ler iftar, ena sa dezir pou manze, ena sa nesesite pou manze la. Tandi ke ler sehri, pena sa dezir manze la. E pou sa ler la mem, pena nesesite pou manze. Pou sa ler la, nou manze pou apre nou. Me ler iftar, ena nesesite pou sa ler la. Sa ler la pou nou kapav manze, pou nou kapav. Ah non, ok, ustaz. Alor, ler sehri, pena sa dezir la, ler iftar, ena sa talab la, sa dezir la. Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, akoz sa, li'nn koz konsernan iftar. Alor, Sunnat Jamaat, Ahl Sunnat wal Jamaat, bizin gete kot ena nesesite. Kontribie kot ena nesesite. Kontribie kot travay la pe fer. Se sa mesaz ki nou pou. Parski vreman, right, ustad inn vini, nou pou ekout ustad, me zis pou dir ou, kom enn zenn ki inpe aktif lor Facebook, malgre mo pe esey diminie inpe, me vreman problem la li grav. Problem la li grav a tel pwin pe koz shirk de Barelwi Jamaat. E malgre, kouma dir, zot gagn leson, isi mem ti fer leson la. Me shirk de Barelwi Jamaat. La, Ramadan pe vini, mo panse, ansam avek ibadat, li inportan nou aprann nou din, e li inportan pou nou solv sa issue de shirk la. Se kwa tawhid? Se kwa tawhid rububiyya? Ou pou etone si mo dir ou, bannla dir ou ki ou, ou pli inferyer ki bann moushrik de Makka. Moushrik de Makka ti krwar dan tawhid rububiyya. Se joke de lane sa. Joke du siècle sa. Moushrik Makka ti krwar dan tawhid rububiyya. Nou, nou pa krwar dan tawhid rububiyya. Li enn size konplike, inshallah, nou pou explik li. Allah subhanahu wa ta'ala gard nou ferm lor aqida Ahl Sunnat wal Jamaat e li fer nou, donn nou tawfik nou profite o maximum diran lemwa Ramadan. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Apre explikasion ki finn fer par Maulana Abdul Mustafa e sa langouman pou lemwa Ramadan arive, petet sa finn koumans vini dan nou, e atraver seki Maulana Abdul Mustafa finn explike, depi hadith, khutba Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Allah fer nou konpran li e Allah donn nou tawfik pou fer amal lor sa bann leson ki Maulana inn donn nou. Mintnan, san pli tarde, nou pou gagn lokazion ekout nou ustad, Ustad Hafiz Qari Mansour. Alhamdulillah, c'est une personne très connue. Et alhamdulillah, quand il s'agit concernant explik bann kitsoz konsernan din, oubien defann Ahlus Sunnah wal Jamaah, oubien fer bann leson, alor ustad li ti touzour la pou fer khidmat Ahlus Sunnah wal Jamaah. E ustad, li ena enn stil tre apar. Petet nou'nn remarke, tou dernieman kan ustad pe fer kozri, dan so kozri, Li atir nou latansion lor nou mobile sharif. Sak kozri ki pou ekoute, oustad, li dir nou, ouver nou mobile sharif, met referans hadis la dan nou mobile sharif. Li vre, nou tou azordi zour, nou ena enn portab avek nou, me bien tigit letan ki nou konsakre pou al ouver enn liv hadis e pou al lir enn hadis de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Me alhamdulillah, atraver oustad, koumsi li'nn ouver nou lizie, li'nn ouver nou lespri, e anmemtan li pe donn nou lokazion pou al lir hadis de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan sa portab ki nou gard avek nou 24 lor 24. Nou fer dua avek Allah subhanahu wa ta'ala, Allah rekonpans oustad enormeman pou sa travay ki li fer, pou sa khidmat ki li fer pou Ahlus Sunnah wal Jamaah, e Allah subhanahu wa ta'ala fer nou benefisie, fer nou profite avek sa ilm ki oustad propaze la. E san pli tarde, nou akeyir nou oustad avek adab e avek takbir, Nara-i Takbir, Nara-i Risalat, Oustad Qari Mansour Sahab. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, nou pe gagn lokazion, enn semenn avan Ramadan, nou aprann sertin bann konsey ki pou ed nou mie viv Ramadan, ki pou ed nou profit avek Ramadan le maximum. Ou finn gagn lokazion, alhamdulillah, mo panse Maulana Abdul Mustafa, li finn fer so explikasion e ou finn aprann boukou kiksoz avek li. E mintnan mwa, mo pa pou pran boukou letan. Zis mo atir ou latansion ver sertin bann kiksoz, e nou fer dua Allah donn nou tawfiq e amal, e Allah Rabbul Alamin fer nou gagn Ramadan, e Allah Rabbul Alamin donn nou tawfiq e ibadat ladan. Tre souvan mo abitie dir, nou gagn sis ayat dan Koran, dan Soura Al-Baqara, Allah Rabbul Alamin pe koz Ramadan. Bann pwin esansiel ki ena dan Ramadan, Sa sis ayat la inn fini abord sa. E answit, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn fer so bann explikasion dan bann hadith. E apre sa, nou'nn gagn bann oulama, nou pran depi sahaba, tabi'in, taba'u tabi'in, bann aimma mujtahidin, Imam Azam Abu Hanifa, Imam Shafi'i, Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Malik, e ankor bann lezot bann gran oulama, zot finn analiz bann ayat Koran e bann hadith, kiksoz ki petet nou, nou pa ti kapav konpran, bann la inn explik li la devan nou, afin ki nou kapav konpran mie seki Allah e so Rasoul inn dir nou, seki Allah e so Rasoul inn donn nou. Alor, dan sa sis ayat la, dan Soura Al-Baqara, li koumanse mem pe adres a bann mousalman, "Ya ayyuhalladhina amanu, kutiba alaykumus siyam." Li koumanse la, li ale mem sis ayat enn deryer lot. Si ou get li an term bann lalinn ki ena dan Koran, li ariv enn paz edmi. Dan sa enn paz edmi la, li'nn explik nou bann gran lign. Par exanp, inn koz roza, inn fer nou konpran ki sa roza ki'nn inpoze lor mousalman, lor sa oummat la, li pa zis sa oummat la, mem bann oummat avan, Allah ti inpoz roza lor bann la. So modalite akonplir roza la ti kapav diferan, me lesansiel roza ti exis dan bann oummat avan. E inn donn nou rezon atraver roza ki Allah anvi nou devlope. An enn mo, li dir nou tattaqoun, la'allakum tattaqoun, afin ki zot gagn taqwa. Seki ve dir roza, si enn dimoun li'nn gard roza pandan enn mwa Ramadan e zour Eid, li pa pe prozet, kouma dir, taqwa, parhezgari, be li zour Eid, li dan enn gran fet, gran lamizman. E sitan li'nn fete, sitan li dan lamizman, li'nn KO. Be seki ve dir enn mwa Ramzan, li pa'nn benefisie nanye la li. Si, kouma dir, enn mwa Ramadan, enn dimoun inn gard roza, ariv zour Eid, ou pa pou kapav dir, be sa labiyman enn mousalman sa. Be seki ve dir enn mwa Ramzan, ou pa'nn benefisie nanye. E kan nou dir labiyman, se enn fos konsepsion sa. Sa fason ki nou bann ser pe abiye zordi la la, mem avek zot ti bout latwal ki zot pe anvlope la la, zot pe krwar ki zot abiye islamikman, kan an realite li napa islamik. Non, hein? Enn fos soz sa, enn fos konsepsion sa. Madam la, Nabi Karim ena enn hadis, li dir, pou ariv enn zamana kot madam la, mem li abiye, li pou ni. Seki ve dir, li pou ena linz lor li, me an realite li ni, parski li pe met enn linz ki pe gagn form so lekor, e samem li pe anvi la, li anvi montre form lekor la. Apre ki li'nn pas enn mwa Ramadan, zour Eid li ena enn labiyman koumsa, ou imazine be ki li'nn gagne avek Ramadan. Alor Allah inn dir nou, "La'allakum tattaqoun", afin ki zot gagn taqwa. E lerla, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn explik nou konsernan roza. Ena hadis, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "من صام", selwi ki gard roza, "ولم يدع قول الزور", me selman li pa'nn aret koz manti, "والعمل به", e li pa'nn aret pratik mansonz. Kan nou dir pratik mansonz, enn dimoun vini, "Ey, to kone tel zafer inn arive la." San okenn lanket, san ki li'nn al, kouma dir, kone ki vre, ki pa vre, li nek pran koze la, li fer sa marse. Nabi Karim dir, Allah pena okenn bezwin ki dimoun la kit so manze, so bwar. An dot mo, li'nn anvi dir, si dimoun la li'nn gard roza, me li pa'nn aret koz manti, li pa'nn aret propaz foste, be apar res san manze, san bwar, li pa gagn nanye. Seki ve dir, roza, li pa zis ki enn dimoun li pa manze, li pa bwar, nou ti bizin anmemtan elwagn nou de tou seki haram, tou seki Allah e so Rasoul inn anpese. Nou pou gagn enn hadis dan Musnad Imam Ahmad. Musnad Imam Ahmad. Dan zamann Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, de madam inn gard roza. Letan zot inn gard roza, inn ariv enn moman done, zot inn afebli. Enn kikenn vini dir, "Ya Rasoulallah, de madam inn gard roza, zot inn afebli, zot inn abat, pe paret koumadir zot pre pou mor." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Amenn de madam la la." Letan inn amenn de madam la, Nabi Karim inn donn zot enn ti bol. Letan inn donn zot bol la, Nabi Karim dir, "Vomi ladan." Letan zot inn vomi, koumadir kayo disan ki'nn vomi. Nabi Karim dir, "Zot finn gard roza, zot inn kit seki Allah ti deklar halal pourtan, lor nom roza zot inn kit li, me seki Allah ti deklar haram, zot inn konsom sa, zot inn servi sa, zot inn fer iftar avek sa." An dot mo, Nabi Karim pe oule fer konpran ki zot inn gard roza, wi, me tou lazourne zot inn fer ribat. Tou lazourne zot inn fer ribat, zot inn kritik dimoun ant zot. Sa so konsekans sa. Musnad Imam Ahmad. Alor, roza, vreman, se enn gran ibadat. Gran ibadat. Telman gran, Allah Rabbul Alamin dir, "الصوم لي", enn hadis qudsi. Li dir, "Roza, sa pou mwa sa." Li anvi dir enn ibadat ki res enn sekre ant mwa e mo banda. "وأنا أجزي به", e se momem ki donn so rekonpans. Se enn gran ibadat. Telman gran, enn parmi bann dimoun ki so dua Allah napa rezete, se enn dimoun ki'nn gard roza. Alor, nou gard roza, gard roza la kouma Allah e so Rasoul inn ansegn nou. Elwagne avek boukou bann gouna ki nou plonze ladan. E kan nou dir gard roza, pou nou roza se li koumanse par sehri, li termine avek iftar. Me anmemtan, ena enn zafer la, kan nou dir sehri, dan Koran, sa ler ki nou fer sehri la, inn servi enn term, ashar. Ler sehri, se enn ler pa zis ou leve, ou manze, me prinsip de bann awliya Allah, "وبالأسحار هم يستغفرون", demann dua magfirat ler sehri. Li ena enn lefe. Parski roza, enn parmi bann benefis, Nabi Karim dir, "من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه." Selwi ki'nn gard roza avek iman e avek lintansion pou gagn sawab, so bann gouna ki li'nn arive komet avan, Allah pardonn li. Seki vedir nou pe atann Allah pardonn nou bann gouna. Ler sehri, profite fer istigfar boukou. E kan nou dir fer istigfar, Li pa enn ibadat ki nou bizin fer pandan 1 er tan, lerla li pou valab. Non. Mem pou kelke segonn, avek sinserite, ou'nn demann pardon avek Allah, si Allah inn fer koboul sa dua magfirat ki ou'nn demande la, samem ase. Alor, ou'nn leve pou fer sehri, profit enn tigit lokazion, ou nek pans nou bann gouna ki nou'nn komet toutlong nou lavi, e onetman, sinserman, nou demann pardon avek Allah ler sehri. Ou'nn gard roza, evit tou bann move travay ki ena. Si gagn lokazion dan lazourne, profit lokazion fer dua. Kifer mo pe dir fer dua? Parski dan sa sis ayat la, kan Allah inn koz Ramadan, enn ayat ladan Allah inn koz dua. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. Inn koz dua. Seki ve dir Ramadan, se enn lokazion spesial pou fer dua avek Allah. E kan nou dir fer dua avek Allah, li bon, avan ki nou fer dua, nou fer enn amal, enn bon aksion, enn bon amal, e enn amal ki Koran e Hadis inn aprouv li. Ou fer li avek enn lintansion sinser. E kan ou'nn fini fer sa bon amal la, pe inport ki bon amal li ete, ou dan halat roza, sa ena la mem enn bon amal. Ou'nn lir kelke ayat Koran, kelke soura, se enn neki, se enn bon amal. Ou'nn fer sadaka, khayrat, se enn bon amal. Ou'nn anvway daroud, se enn bon amal. Ou'nn aprann enn ayat, ou'nn aprann enn hadis, enn masala, se enn bon amal ki ou'nn fer. Ninport ki bon amal ki ou'nn gagn lokazion fer, fer li, e apre lerla, ou fer dua avek Allah. O Allah, par barakat sa enn amal ki mo'nn fer, o Allah, donn mwa tel kiksoz, rezoud tel problem. Ou fer dua ki ou'nn anvi. E kan inn ariv ler iftar, se enn ler ki Allah fer koboul dua. Pandan enn mwa, ou pou gagn lokazion fer dua pandan iftar. E kan ou fer dua, fer li avek enn yakin, kouma Nabi Karim inn dir, "ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة." Fer dua avek enn tel yakin ki Allah pou fer koboul zot dua. Ou'nn fini fer iftar, ou pou manze, ou gagn enn ti res. E se la, kan ou'nn fini fer iftar, la fer atansion. Ena enn sertenn shaytan ansene, me ena enn sertenn shaytan, li, li ankor large la li. Sa shaytan la, kouma ou'nn fini fer iftar, li vini avek so lartilri. Hazrat la mem la. Kouma iftar la fini la, li pou avek sa la. E shaytan, li pa inbesil kouma nou. Li mil fwa pli intelizan ki nou. Li pa pou vini pou dir, "Ey, servi sa pou fer enn move travay." Li pou dir, "Ey, chek enn kou ki ayat ena, ki dua ena, ki kozri ena." Li pou fer twa ekout kozri la 3 minit, apre li fer twa perdi 3 er tan avek sa la, la, la. Letan inn ariv ler namaz Isha, pou dir, "Ey, taler enn ti moman mo ale la, mo chek sa la, pre pou fini mem la, mo chek sa la." Ziska namaz Isha, faraz inn fini. Kan faraz inn fini, aster nepli ena gou, "Ayo, kot mo pou al fer faraz aster la, la? Les li, les li, demin, apartir demin, mo repran la." Fini. Wi, koz manti la, la, la. Ziska inn ariv enn moman, donk, si kouma dir, nanye pa marse la, la, sa ler la mem, shaytan fer twa gagn somey. Ou koumans gagn somey. Enn fwa ki namaz Isha, tarawi inn ale, lerla somey la osi ale. Alor, shaytan inn amenn sa somey la zis pou anpes twa fer sa namaz Isha, fer sa namaz tarawi la, la, la. Parski shaytan kone tout lazourne li'nn gard roza, kan li pou fer Isha, li pou fer tarawi, li pou konplet so sawab, kouma dir, li pou gagn so sawab enn zourne Ramadan totalman, alor shaytan dir, "Mo blok twa la, la, la. To'nn fer lamwatie semin, mo fer twa kontourne la." li kontourn twa, e lerla nou pou trouv nou bann zenn, kouma faraz Esha fini. Li dan wuzoukhana laba, li dan sahenn laba, li avek so portab trankil la. Letan li rant lakaz 10 er aswar, li gagn enn gran tas dile, badam pou li bwar, hamar beta tarawi parh ke aaya, tarawi parh ke aaya. Li ti asize dan wuzoukhana laba avek portab. Alor bann zenn, aret sa sinema la. Aret sa sinema la. Parski Seytan, mem dan Ramadan, sertin ferme la, me ena sertin seytan, li ankor la. Li pou servi tou bann lokazion pou napa profite avek Ramadan. Dan lazourne ou roza, li pou eseye. Li pou esey fer ou fer bann travay ki li pou diminie ou sawab roza. Oubien ou roza, sawab roza konpletman detrir. Kan inn ariv aswar, li kone, Seytan kone, si li diboute pou li fer ibadat, so bann gouna pou al pardone. Alor Seytan met enn obstak, anpes ou diboute, parski Nabi Karim inn dir, parey kouma man sama Ramadana, Nabi Karim dir, man qama Ramadana imanan wa ihtisaban, selwi ki diboute dan ibadat pandan lanwit Ramadan, avek iman, avek ihtisab, Nabi Karim dir, Allah pardonn so bann gouna ki linn arive fer avan. Alor Seytan pa pou anvi les nou fer sa travay la. Seytan pou touzour la, li pou anpes nou. Seki vedir nou pou bizin lager avek nou nafs. Enn fwa pou tout met dan ou latet, mo profite avek lazourne Ramadan atraver roza pou gagn magfirat mo bann gouna. Koumsamem mo profite avek lanwit Ramadan pou mo lir Koran, pou ekout Koran, pou ki Allah pardonn mo bann gouna. E lerla Nabi Karim dan hadis li koz toulede. Nabi Karim dir roza e Koran, toulede yashfa'an, zot pou fer shafaat. Roza pou dir, "O Allah, mo'nn anpes entel to banda manze, bwar dan lazourne. O Allah, mo pe fer shafaat pou li zordi." E Koran pou dir, "O Allah, mo'nn anpes to banda dormi aswar." Seki vedir, sa Koran ki pou fer shafaat pou nou zour kiyamat la, se sa Koran ki nou'nn ekoute oubien nou'nn lir pandan lanwit. Savedir pandan lanwit Ramadan, li rekomande ou lir Koran. Akoz sa dan tarawi nou lir Koran. Alor Nabi Karim dir, roza e Koran pou fer shafaat. Roza pou dir, "O Allah, mo'nn anpes to banda manze, bwar dan lazourne." Koran pou dir, "O Allah, mo'nn anpes to banda dormi leswar." E toulede pou dir, "O Allah, nou pe fer shafaat pou sa banda la." Nabi Karim dir, Allah pou aksepte intersesion ki roza e Koran pou fer, e Allah pou pardonn sa banda la. Setadir nou pe gagn Ramadan pou prepar nou axirat. Akoz sa, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan hadis ki'nn paret dan enn liv apel Ad-Du'a, par Imam At-Tabarani. Ad-Du'a par Imam At-Tabarani, 912em hadis. Hadis nimero 912. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe montre bann sahaba, li ti pe dir, kan Ramadan inn rantre, ninport kisannla fer sa dua la. Allahumma sallimni min Ramadan. O Allah, fer mo hifazat depi Ramadan. Li ena anvi dir, O Allah, fer mwa vinn enn kalite, met mwa dan enn leta ki mo pou kapav benefisie avek Ramadan. Wa sallim Ramadana li. O Allah, fer Ramadan vini dan enn leta ki mo an bonn sante pou mo kapav profite avek Ramadan. Wa tasallam minni mutaqabbala. O Allah, sa mwa Ramadan ki to pe donn mwa, fer sa Ramadan la traverse dan enn tel fason ki mo ibadat ki mo'nn gagn lokazion fer, to aksepte li, to fer koboul sa ibadat la. Kouma Ramadan rantre, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ti pe ansegn bann sahaba fer sa dwa la. E sa bann ayat, sis ayat ki mo'nn dir ou la, inn koz Ramadan, me anmemtan, Allah Rabbul Alamin inn atir nou latansion. Inn fer nou konpran enn realite ki petet apre refleksion ki ou pou al trouv li. Allah dir, letan inn koz lalwa konsernan Ramadan, arive enn plas, Allah dir, "يريد بكم اليسر ولا يريد بكم العسر." Allah oule fasilite pou zot, Allah pa oule met zot dan difikilte. Seki vedir, Ramadan, Islam inn met li devan nou avek tou so bann fasilite. Kan Islam inn met li devan nou avek tou so bann fasilite, ki drwa nou, nou ena pou al konplik li? E malerezman, mousalman, li ladan mem. Bann kiksoz ki shariat inn explik li kler, sinp la, li konplik li, toule Ramadan ale vini koumsa mem. Bizin ena enn issue ki leve. Enn ti mama do dir, tarawi 20 rakat pa existe, wit rakat. Enn ti mama, enn masla nek leve. Me si enn dimoun malad, li ena pou servi laponp pou problem brons, li gagn drwa servi. Enn ti mama zot vini avek enn masla, me sipozitwar gagn drwa servi. Servi sipozitwar, roza korek, roule mem sa. E enn ti mama, enn lot leve, li dir, "Non, me sa ler iftar la, li pa ler exak sa, bizin atann 10, 15 minit, apre lerla ou fer iftar." Astagfirullah. Touletan ena enn fitna leve. Alor mo dir bann frer, bann ser, e sirtou bann zenn, aret rant dan bann piez. Tousala, pou mwa, seki mo'nn konpran, se zis bann piez shaitan. Ou nek realize, ena enn opinion 20 rakat, enn lot opinion wit rakat. Enn sinp lozik. Si mo fer wit rakat la, mo pou gagn plis sawab, oubien si mo fer 20 rakat la, mo gagn plis sawab? Lozik. Pa vinn dir mwa, non, toulede to pou gagn sawab parey. Non, inposib. Mo pou fer wit rakat. Dan wit rakat, konbien sajda mo pou fer? Sak rakat, de sajda, non? E isi, dan 20 rakat la, mo pe fer 40 sajda, to dir mwa mo gagn sawab parey mem. Alor, lozikman, vedir ou fer 20 rakat la, ou gagn plis sawab. Parski dan sak rakat, ou pou lir soura Fatiha, sak rakat, ou pou lir enn soura oubien kelke ayat. Si ou konpar li an term nomb ayat ki ou pou lir, definitivman, ou pou gagn plis sawab la. E koumsa mem, sa bann lide ki'nn vini aster la, la pou dir ou non, kan soley inn kouse, se pa ler iftar sa, bizin atann 10, 15 minit, kan, kouma dir, lalinn, zetwal inn koumans paret, oubien inn fini koumans fer nwar, lerla ou fer iftar, se bann fos konsepsion sa. Bann oulama pa'nn explik nou sa zame koumsa. Zis kom enn exanp, mo ena avek mwa Tafsir As-Samarqandi. So nom se Bahrul Ulum. Loter la gagn so wafat 375 Hijri. Li dir mwa, "ثم أتموا الصيام إلى الليل." Li explik sa. Li dir, "أي إلى أول الليل وهو غروب الشمس." Li dir ou, Allah pe dir ou gard roza, konplet ou roza ziska al-layl, be layl la ki vedir sa? Li'nn anvi dir premie parti de lanwit, e sa premie parti de lanwit la, li koumanse apartir soley inn kouse. Me kouma soley inn kouse, azan inn ler Magrib, nou donn azan pou fer namaz Magrib, e samem ler la se ler iftar. Lalwa pa'nn dir, be to bizin atann 10, 15 minit, lerla to fer iftar. Enn fos konsepsion sa. Mo ena devan mwa Tafsir Al-Baghawi. Li gagn so wafat 516 Hijri. Li osi, li dir mwa, Li dir mwa, "ويمتد إلى غروب الشمس، فإذا غربت حصل الفطر." Enn fwa ki soley inn kouse, alor roza inn fini ariv so fin. Setadir roza la inn termine la mem la. Ziska ena bann oulama inn dir, fer koumadir dimoun inn gard roza, soley inn kouse. Enn fwa ki soley inn kouse, so leta roza inn fini. Mem li pa manze osi, leta roza inn fini la li. Leta roza inn fini enn fwa ki, parski pena roza apre ki soley inn kouse. Mem li pa'nn manze. Ay. Mo ena avek mwa Al-Muharrar Al-Wajiz. Loter la gagn so wafat 546 Hijri. Li dir mwa, "والليل الذي يتم بها الصيام مغيب قرص الشمس." Enn fwa ki disk soler inn kouse, alor ler iftar inn fini arive, roza inn termine la. Al-Muharrar Al-Wajiz. Mo ena avek mwa Tafsir Al-Quran Al-Azim par Ibn Kathir, li gagn so wafat 774 Hijri. Li dir mwa, "ثم أتموا الصيام إلى الليل يقتضي الإفطار عند غروب الشمس." Enn fwa ki soley inn kouse, alor iftar, soley inn fini arive, حكما شرعيا, se enn lalwa shar'i. Ibn Kathir pe dir sa. Li pa'nn dir mwa atann 10, 15 minit apre la li, hein. Enn fwa ki soley inn kouse, ler iftar inn fini rantre la. Mo ena avek mwa enn tafsir resan. Kelke zane de sela, loter la gagn so wafat lane 1914. Islamikman, 1332 Hijri, Tafsir Al-Qasimi. Li osi, li dir mwa mem zafer. تفيد أن الإفطار عند غروب الشمس. Kan soley inn kouse, sa se ler iftar. Li pa'nn dir nou atann 10, 15 minit. Mo ena avek mwa Safwatut Tafasir, par enn alim ki ti profeser dan liniversite Ummul Qura, Muhammad Ali As-Sabuni. Li osi li dir mwa, "أي أمسكوا عن الطعام والشراب والنكاح إلى غروب الشمس." Setadir, roza, ou gard roza, ou evit manze, bwar, evit relasion sexiel, ziska ki soley kouse. Li pa'nn dir mwa atann 15 minit, 20 minit la, ler. Li dir mwa, enn fwa ki soley inn kouse, ler iftar inn arive. Seki vedir, depi tou letan, bann oulama inn konpran samem, ler iftar, se kan soley inn fini kouse. Me sa li kler, ki fode pa ki nou fer iftar avan ki soley inn kouse. Nou bizin rasire ki soley, disk soler inn fini koule, lerla ki nou fer iftar. Nou pou gagn enn mwa, pandan lemwa Ramadan, nou gagn boukou bann lokazion fer ibadat Allah, fer bann nawafil, fer tilawatul Quran, fer istighfar, fer bann travay ki pou itil. Parmi bann travay inportan pou Ahlus Sunnah wal Jamaa, se aprann liv. Aprann bann argiman, bann prev. Aprann kan Ahlus Sunnah wal Jamaa inn ansegn nou tel akida, ki nou bann prev ki nou ena. Kan linn ansegn nou tel masala, ki nou bann prev ki nou ena. E la, pou termine avek sa, mo demann bann frer, bann ser reflesir. Sa dernie 25 an la, nou'nn pas enn move karder. Dernie 25 an. E nou pe dir, nou pe vini mem, nou pe dir, nou pe vini mem. Me zordi nou get Ahlus Sunnah wal Jamaa dan so leta ki li ete. Finn ena boukou organizasion inn leve. Tou seki vini Ramadan, vini la, la, la. Ou nek reflesir enn tigit. Ou rant dan bann masjid Jumaa, zordi la, avek semenn ki pe vini la, la. Lor latab kot laport masjid, trale program Ramadan. Tou kouler. Me mo poz mwa enn kestion, enn gro papie A3 dan grander enn lafis, ou met ler sehri, ler iftar, ou met 30, 50 dimoun, so nom, so ladres, so nimero telefonn, donn mwa zakat, donn mwa zakat, donn mwa zakat, ou'nn kapav fer li. Me ou pa'nn kapav prepar enn enn lafis dan sa grander la, met bann mas la, roza, met bann mas la, wouzou, rousl, met bann informasion din pou fer sa piblik la aprann din. Sa la ou pa'nn kapav fer. Zis, kouma dir, zis montre ler sehri, ler iftar la, sa ki ou ti kapav fer la. E sa bann kopi la, tire par milie. Par milie. E ladan, lamazorite pa servi mem sa. Wi, lamazorite pa servi mem sa. Nou tou kone, zordi ou ena portab, ou fini tcheke, be tel ler iftar, tel ler sehri. Me si nou ti prepar bann liv, nou ti met la pou edik nou bann zanfan, nou bann zenn. Fek la, la, ena kelkin ti al Oumra, mo ti dir li pran de liv. Mo pe get sa bann liv la, bann liv ki'nn prepare an angle pou bann zanfan lekol, madrasa, 12 parti. Si enn zanfan inn metriz sa 12 parti la bien, li al konpoz HSC Islamic Studies, li pase kouma nanye. Me malerezman, se pa Ahlus Sunnah wal Jamaah ki'nn prepar sa, se bann lezot ki'nn prepar sa. Me mo poz mwa kestion, me twa Sunnah Jamaat, ki to manke pou kapav fer enn travay koumsa? To pena dimoun ki konn angle, to pena dimoun ki konn din, to pena kas pou kapav pibliye li, e inn pibliye li kouler, hein, papie blan. Enn parti la, ladan 65 riyal, 12 parti ena ladan. Be Ahlus Sunnah wal Jamaah, kan nou pou prepar bann liv konvenableman pou nou bann zanfan madrasa? Alhamdulillah, Hafiz Irshad la, seki li kapav fer, li pe prepar li, li pe prepar li an kreol, me nou ti kapav prepar li an angle, pou ki antie lemond kapav servi liv la. Koumsamem touletan mo dir, Ramadan rapel nou wafat Hazrat Khadija radiyallahu anha. Ena institision existe pandan 25 bann ane. Aster la la, dan zot fon, pena mwins ki 20 milion roupi. Me dan 25 bann ane, zot pa'nn kapav mem prodwir enn hafiz ki kapav diboute, pa 30 sipara, 5 sipara pou diboute fer tarawi lor mousalla, zot pa'nn kapav prodwir pandan 25 bann ane. Wi. Si ena kikenn oze dir mo pe mal dir la la, mo sit non la lor mikro. Ek oze dir mo pe mal dir la la, mo sit non la lor mikro. Ni enn hafiz inn kapav prodwir ki kapav dibout lor mousalla, fer 5 sipara tarawi, pa'nn ena. Ni zot inn kapav prepar enn zelev ki kapav donn leson dan madrasa korekteman, pena. Ni zot inn kapav prodwir enn liv met la. Ni zot inn kapav prepar enn pamflet met la. Enn ti pamflet koumsa, sa grander la, zot inn tire avek enn ta erer ladan. Wi. Pourtan zot ena boukou milion dan labank. Travay Ahlus Sunnah wal Jamaah pa'nn fer pandan 25 bann ane. E sa, sete mo vizion pou fer enn lekol islamik. Me malerezman, finn ena sertin inn met bar dan larou, e vwala sitiasion ki nou'nn arive. Alhamdulillah, touletan mo dir, avek kifer nou pa'nn donn liv sa piblik la pou lir. Maulana Abdul Mustafa, li'nn asize pandan de trwa semenn, li'nn fini travay enn liv lor Hazrat Khadija radiyallahu anha, Nabi Karim so premie madam. Premie madam ki rant dan Islam, ki aksepte Islam. Enn madam ki'nn met tou so dibien dan dispozision Nabi Karim pou fer khidmat din. Enn madam ki Jibril alayhis salam desann pou dir Nabi Karim kan madam la vini transmet li salam. E anons li Allah inn fini rezerv enn sato spesial pou li dan Jannat. Hazrat Khadija radiyallahu anha, li ti gagn so wafat dan lemwa Ramadan. Alor, ena enn liv ki ou pou gagne la. Ou aste liv la, nou pa pe vann liv la pou, kouma dir, pou ranpli pos la, nou, non. Nou pa pou al roul, kouma nou dir, Pajero la, nou. Me sinpleman, kan ou'nn aste liv la, nou kapav prodwir enn lot liv. Maulana inn travay lor enn liv, lor tawhid e shirk, parski depi kat kote nou gagn sa tit la mem, nou bann moushrik, nou pe komet shirk, nou pe komet shirk, bida, shirk, bida. Alor, ti'nn ariv ler pou explik sa size la. Maulana inn explik li. Jumaa mo'nn koz konsernan de soura ki Nabi Karim inn apel li Zahrawan, Soura Al-Baqara e Soura Ali Imran. Alhamdulillah, nou ti travay lor la avan, Maulana inn retravay li, inn pibliye li, e hard cover, inn met sa devan ou. Ou gagn Soura Fatiha, ou gagn Soura Baqara, e ou gagn 91 ayat dan Soura Ali Imran. Alor, pandan lemwa Ramadan, toulezour asize, ou lir de paz, de paz, ou pou aprann boukou kiksoz konsernan Koran. E inshallah, trwaziem, katriem, sinkiem, siziem sipara osi, Maulana pe travay lor la, dan kelke tan, inshallah, nou kapav pibliye sa osi. Alor, nou ena enn travay enorm pou fer pou Ahlus Sunnah wal Jamaah. Alor, mo demann bann frer, bann ser, kan ena pou kontribie, get bien kot ou pe kontribie, eski an retour Ahlus Sunnah wal Jamaah pe benefisie, ena travay Ahlus Sunnah wal Jamaah pe fer oubien non? Si koumadir mo pou al kontribie, dimoun la pran mo larzan, li met sa dan labank laba, 20, 25 milion, apre letan Ahlus Sunnah wal Jamaah pe rod enn liv, pa pe gagne, pe rod enn imam, pa pe gagne, rod enn mudarris, pa pe gagne, ou rod enn hafiz pou dibout tarawi, pa pe gagne, be, li pa vo lapenn nou kontribie sa kalite kontribision la. Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq amal. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. مصطفیٰ جانی رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام۔ جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند، اس دل افروز ساعت پہ لاکھوں سلام۔ مصطفیٰ جانی رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام۔ کھائی قرآن خاک گزر کی قسم، اس کف پاک کی عظمت پہ لاکھوں سلام۔ مصطفیٰ جانی رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام۔ غوث اعظم، امام التقیٰ والنقیٰ، جلوۂ شان قدرت پہ لاکھوں سلام۔ مصطفیٰ جانی رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام۔ الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم أعنا على تلاوة القرآن وذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم بارك علينا ببركة القرآن الكريم وببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. وبفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.